Armsad sõbrad, täna ma tervitan teid oma kodukirikust, nimelt Pühaleppa Püha Laurentsiuse kirikust Hiiumaalt. Meie tänaseks Vana Testamendi lugemiseks on üks lõik prohvet Jeremia raamatu 7. Peatüki algusest. See on osa väga karmidest sõnadest, mis Jumal käskis Jeremial oma rahvale ütelda. Kuuleme need salmid ära ja siis püüame mõista, miks Jeremia pidi just nõnda kuulutama. Sõna, mis Jeremiale tuli Issandalt, kes ütles, seisa Issanda koja väravas ja kuuluta seal seda sõna ning ütle, kuulge Issanda sõna, kogu Juuda, kes tulete sisse neist väravaist Issandat kummardama. Nõnda ütleb vägede Issand, Iisraeli Jumal, parandage oma eluviise ja tegusid. Siis ma jätan teid elama siia paika. Ärge lootke vale sõnade peale, kui öeldakse, see on Issanda tempel, Issanda tempel, Issanda tempel. Aga kui te tõesti parandate oma eluviise ja tegusid, kui te tõesti teete õigust nii hästi ühele kui teisele, ega tee liiga võõrale, vaeslapsele ja lesknaisele, ega vala süütut verd siin paigas, ega järgne teistele jumalatele, teile enestele õnnetuseks, siis ma jätan teid elama siia paika, maale, mille ma andsin teie vanemaile, muistest ajast igavesti. Nii ütleb prohvet Jeremia ja tegelikult see sõnum jätkub veelgi karmimates toonides. Ma soovitan teil seda lugeda prohvet Jeremia raamatu 7. Peatükist, et saaksite tervikliku pildi. Küllap igaüks teab seda tunnet, mis võis olla neid sõnu rääkides prohvet Jeremial, mis oli Jumalal, kui ta need sõnad oma prohvetile läkitas. See on tunne, mida võib väljendada ütlemisega räägi nagu seinaga. Ma usun, te teate, mida see tähendab. Ja just täpselt nii pidigi tundma ennast Jumal, kui ta üha uuesti ja uuesti üritas kutsuda oma rahvast meeleparandusele, et Jumala rahvas võiks pääseda teda ähvardavast hävingust, et Jumala rahvas võiks jääda elama sinna sellesse paika, sellele maale, mille nende hea ja armuline Issand oli neile kinkinud. Siin samas prohvet Jeremia 7. Peatükis veidi hiljem ütleb Issand etteheitvalt nõnda. Ma rääkisin ja rääkisin, aga teie ei kuulanud. Ma hüüdsin, aga teie ei vastanud. Täpselt, räägi nagu seinaga. Ma mäletan, et mul oli kord tegemist ühe väga raskes alkoholisõltuvuses oleva mehega. Ta oli äärmiselt andekas ja seni, kuni tema asjad olid korras, oli ta ka hästi tubli. Ta sai kõigega suurepäraselt hakkama, aga viimaks käis ta oma eluga täielikult alla, kuni ta viimaks lõpetas tänaval. Ta ei usaldanud enam mitte kedagi, ta kibestus. Viimaks hakkas ta kõiki inimesi vihkama, muutus isegi vägivaldseks. Aeg-ajalt käis ta minuga rääkimas, käis oma nii-öelda rasket saatust kurtmas, vahel isegi väljendas soovi, et ta elu võiks muutuda, aga ikka olid süüdi kõik teised. Ja vahel muutus ta ka väga vihaseks, ma mäletan, isegi paari korda, kus ma olin täitsa hirmul, et ta võib mulle füüsiliselt kallale tulla. Ja kuna tegemist oli endise mitmekülgse
ja üsna eduka sportlasega, kes oli minust pikem, kogukam ja kindlasti palju tugevam, siis tegelikult olid need kohtumised vahel päris hirmutavad või vähemalt kõhedust tekitavad. Siiski ta ei rünnanud mind mitte kunagi füüsiliselt, küll aga sõnadega. Ja mäletan kordi, kus ta mind ikka päris põhjalikult läbi sõimas ja üritas mind isegi nii-öelda ära needa. Aga viimaks ühe jutuajamise käigus me jõudsime siiski nii kaugele, et ta näis mind kuulda võtvat ja ütles, et on nüüd otsustanud oma elu täielikult ja lõplikult muuta. Me vestlesime temaga sel päeval väga pikalt, ta valas koguni pisaraid, ta lubas, et nüüd on kõik, et endise eluga on lõpparve tehtud. Ja me lahkusime teineteisest väga lootusrikkalt. Ent juhtus, et samal õhtul, kui ma sõitsin autoga koju, nägin teda ühel meie linna tänaval kakerdamas sõna otseses mõttes maani juua täis. Ja minu lootus kustus. Järgmisel hommikul oli meil kirikus Jumala teenistus. Ma mõtlesin kogu aeg selle mehe peale, see, kuidas ta seal tänaval purjus päik kakerdas, pärast seda, kui ta oli lubanud, et ta muudab oma elu, oli mul kogu aeg silme ees. Ja kui ma tõin armulaua ande altarile, siis ma ütlesin lisaks muudele palvetele endamisi Jumalale peaaegu, et sõnasõnalt nõnda. Issand, mina enam ei suuda. Ma olen teinud kõik, mida ma olen osanud. Küllap sellest siis ei piisa. Küllap ma olen kukkunud läbi oma püüdes seda inimest aidata või muuta. Nüüd on kõik sinu käes. Tee sina, mida sa tahad, võta ta üle, minul enam jõudu ei ole. Ma mäletan, et ma tõepoolest just nõnda meeleheitlikult palusingi. Võib-olla oli selles koguni kübeke Jumala süüdistamist. Võib-olla ei olnud mu palve õige, võib-olla ma eksisin Jumala vastu ja lootust kaotades ka selle mehe vastu. Võib-olla ei oleks ma pidanud sellisel kombel alla andma. Aga mul oli tema peale mõeldis just nimelt see tunne, et räägi nagu seinaga. Ma rääkisin ja rääkisin, aga teie ei kuulanud. Ma kutsusin teid, aga teie ei tulnud. Aga kas te teate, mis juhtus? See päev, kui ma nõnda palusin armulaua ande tuues, oli kolmapäev, meil oli kirikus Jumala teenistus hommikul. Järgmine päev oli neljapäev, meil oli kirikus Jumala teenistus igal neljapäeva õhtul. Ja seal too mees oli räsitud, aga täiesti kaine. Ja sealt peale ta jäigi kaineks, umbes 10 aastaks. Kuni oma elu lõpuni, kuni oma rahuliku surmani. Jumal teeb imet. Jumal kuuleb palveid. Jumal armastab meid. Ta hoolib meist. Ta hoolib meist tõeliselt. Meil ei ole mingit põhjust selles kahelda. Jumal kuuleb meid. Ka siis, kui meie teda ei kuule, kui meie ei taha teda kuulda võtta ega tema kutsele järgneda. Jah, tihti on nii, et tema räägib ja räägib, aga meie ei kuule. Ta kutsub ja kutsub, aga meie ei vasta talle. Aga kui meie räägime, kui meie kutsume, kui meie palume, kui meie hüüame Jumala poole, siis tema kuuleb, tema aitab meid. Ja tõepoolest, nii nagu tolle mehe puhul, ta teeb lausa imet. Meie igaühe probleemid, meie igapäevased probleemid ja katsumused, mured ei pruugi olla nii lootusetuna näivad, nagu olid tollel mehel või nagu olid Iisraeli ja Juuda rahval, kelle juurde Jumal saatis oma prohveti, palju prohveteid, ka prohvet Jeremia.
aga küllap meil kõigil on oma probleemid, oma mured, oma vastuoksused, ka oma pahed ja puudused. Jumal räägib meie kõigiga. Jumal kutsub meid kõiki. Ta kutsub meid meeleparanduses tema poole pöörduma. Ta kutsub meid ennast tema kätte usaldama, sest Jumal tahab meid aidata ja päästa. Sest Jumal hoolib meist. Jumal armastab meid. Kui nüüd minna meie tänase prohveti kuulutuse juurde, siis sealt me näeme, et Iisraeli või Juuda rahva probleemil oli kaks poolt, mis olid teineteisega lahutamatult seotud ja teineteist täiendasid. Ühelt poolt oli selleks probleemiks kõlbeline laostumine. Inimesed ei hoolinud üksteisest. Nad ei hoolinud ka Jumala seadusest. Nad olid üksteise suhtes ülekohtused. Inimesed rõhusid üksteist endast nõrgemaid. Neid, kes olid hüljatud, maha jäetud, üksikud, lesknaisi, orbe. Inimesed valasid süüta verd. Tegid kõike seda, mida ei tohiks teha, mitte lihtsalt sellepärast, et see on Jumala seaduses või mingites muudes seadustes keelatud, vaid sellepärast, et see on ebainimlik, see on vastuolus meie enda inimloomusega. Ja ometi inimesed tegid seda ja teevad seda jätkuvalt. See ei ole ju mitte ainult Iisraeli või Juuda rahva probleem, vaid see on kogu inimkonna probleem algusest peal. Teiselt poolt oli aga Juuda rahva asi, võiksime öelda, veelgi hullem, sest kõlbelisele laostumisele lisandus ekslik arvamus, et mitmesuguste vagade toimingutega, erinevate riitustega, ohvriteenistusega, kõige sellega, mis toimub Jumala templis, on võimalik seda igapäevast ülekohut heastada või koguni kinni katta. Et kui ma teen pattu, aga siis lähen ja toon templis pattu ohvri, siis on kõik jälle otse kui korras, just kui tasakaalus. Ma ei tea, kas oli palju inimesi, kes täpselt nii arutlesid, aga praktikas kukkus see välja just nõnda. Ja praktikas kukub see tänapäevalgi välja just nõnda. Me tuleme kirikusse, Jumala pühamusse, Issanda templisse, me tunnistame oma patte, me palume nad andeks, me võtame vastu armukuulutuse, me saame osa pühimast altarisakramendist, Kristuse ihust ja verest, tema ise tuleb meie sisse, et meid tervendada, uuendada ja pühitseda, ta on veel meie sees, ta on veel meie huultel ja me läheme kirikust välja ja tihti peale jätkame oma ülekohtust elu, just kui nüüd oleks kõik korras. Mitte midagi ei ole korras. Prohvet Jeremia sõnum, Jumala sõnum, on siin äärmiselt karm ja selge. Taoline Jumala teenistus pole tegelikult mitte midagi muud kui otsene Jumala teotus. Võiksime öelda, et parem oleks, kui sellist Jumala teenistust üldse ei olekski, sest see on Jumala teotus. See ei tähenda, et me ei peaks, kui me tunneme, et oleme teinud ülekohut pöörduma kohe Jumala poole, aga me peame seda tegema siira südamega, tõeliselt oma pattu kahetsedes ja otsustades seda enam mitte teha. Inimesed, kes elavad ülekohtus, millest nad ei mõtlegi pöörduda, mitte ei pühitse ennast Jumala templisse tulles, vaid vastupidi, rüvetavad oma patuga ka Jumala pühamu. Rääkimata sellest, et me kõik oleme ju kutsutud olema Jumala pühamu, tema püha vaimu tempel. Kui me tuleme kirikusse kahetsemata, pöördumata südamega ja räägime siin vagasid sõnu ja teeme siin vagatsevaid kehaliigutusi, siis sellega me mitte ei austa Jumalat, vaid me teotame Jumalat. Selleks, et meie Jumala teenistus võiks olla taas Jumalale meelepärane,
me peame muutma oma eluviise. Või kui me heebra keelest otse tõlgime, me peame õgvendama, tegema õigeks, sirgeks oma teed. Me peame tegema, muutma heaks oma kurjad teod. Aga see ei ole meie võimuses. Nii nagu selle alkohoolikust mehe muutmine ei olnud ei minu ega tema enda võimuses, vaid see on üksnes Jumala võimuses. Nii siis me peame laskma Jumalal ennast muuta. Me peame laskma temal anda endale uue meele, uue mõtteviisi, uued teed, uue elu, uue südame. Jumal on ainus, kes suudab seda teha. Täpselt nii, nagu tolle mehe puhul, kellest ma ennist kõnelisin. Aga teate, mis? Jumal on ka see, kes tõeliselt tahab seda teha. Prohvet Jeremia oli seesmiselt lausa murtud, kui ta pidi tõdema, et Jumala rahvas ei võta oma issanda kutset meeleparandusele kuulda. Ja peab seetõttu minema läbi äärmiselt karmide katsumuste. Me teame, Juudamaa Jerusalem vallutati, purustati, isegi tempel hävitati, suur osa rahvast viidi pagendusse. Aga me teame ka seda, et Jumal ei jätnud nendeski katsumustes oma rahvast maha. Et Jumal tõotas, et pärast hävingut ja pagendust ta toob nad tagasi ja Jumal täitis oma tõotuse. Samamoodi on täitnud Jumal oma tõotuse kogu inimkonnale, kes on pagendatud Eedeni aiast, paradiisi aiast, Jumala ligiolust. Jumal on läkitanud oma ainusündinud poja selleks, et meid päästa lunastada, et meid enda juurde tagasi tuua. Meie ei ole kuulanud, meie ei ole meelt parandanud, aga Jumala poeg on tulnud ja annud ennast lepitusohvriks meie patuste eest. Jumal võib meid päästa ja Jumal tahab meid päästa. Jumal võib ja tahab meie elu uueks muuta. Jumal võib ja tahab meile uue südame kinkida. Ma olen näinud mitte ainult üks kord, vaid korduvalt. Olen näinud ja isiklikult kogenud, et ta teeb seda. Ta tõepoolest teeb seda. Nii tolle mehe näite puhul, kellest ma rääkisin, kui paljudel muudel juhtudel. Ja seepärast võin ma teid kõiki kinnitada ja julgustada. Ka neid, kes võib-olla on meeleheitel, kes on ahastuses, kes tunnevad, et nad ei saa oma eluga mitte kuidagi hakkama. Uskuge, Jumalat tasub alati usaldada. Tema peale võib alati lootuse panna. Need ei ole vale sõnad. Ei ole midagi paremat, kui kuulata Jumala sõna, kui võtta kuulda tema armulist kutset, kui järgneda sellele kutsele ning ennast täielikult ja kõhklematult Jumala imelise armu, halastuse, helduse ja armastuse hoolde usaldada.